Assalamualaikum, Abi. Waalaikumsalam. Gobnyan na ayah geuh, masa udeb ayah hana tom jipeureumeun lé ayah. Watée meuninggai jeuet cok warisan? Oh, jeuet. Tacok beujak ayah ngon ibi-ibi baru jih. Hana meudalée. Seulama tanyoe aneuëk hana jeuet keu aneuëk duraka. Tapi meunyoe teukeudi meuninggai ayah meudalée gara-gara geutanyoe, nyan jeuet cok. Na ayah hana geupeureumeun aneuëk. Dudoe ayah nyan ka meuninggai, hareuta gob jai. Jeuet cok lé aneuëk nyan. Jeuet. Sabab aneuëk. Meunyoe memang aneuëk nyan sah, sah dalam syariat, jeuet cok. Seulama aneuëk nyoe tidak menyebabkan dengan kematian ayah ataupun aneuëk nyan tidak termasuk orang yang menyebabkan dia itu berdosa besar kepada ayah. Jeuet. Ha, hai geupike lé ureuëng gara-gara hana jitanggong nafakah. Adakala meunoe, mak jih ka geucre. Man tinggai di sajan mai, beudôh ayah nyan geujak u laén. Hana kirém-kirém nafakah u gampông. Tinggai jih ngon mai. Dudoe meuninggai treuk ayah, nyan mai hana keunong pusaka lé, sabab ka putôh ngon sabab cre. Aneuëk mantong na warisan, baik inong ataupun agam. Nyang saboh treuk, Abiya keuneuk tanyong bacut, apabila ureuëng syik hana lé ka meuninggai, na geukeubah aneuëk nam padum droe. Tapi watée geubagi hareuta warisan hana dibagi, cuma dicok lé salah sidroe aneuëk nyan, kiban huköm? Tak boleh. Haram. Tanyoe nyoe peureulée. Jadi, tanyoe ka jeuet keubiasaan kadang, kareuna na aneuëk ladôm gét didikan, na peundidikan agama lah. Hana dawa-dawa, hana pakat-pakat weuek hareuta, ayah ka meuninggai. Hareuta pusaka na geukeubah, bacut-bacut sapeue. Meuhana treuk bagi-bagi, bak sidroe ureuëng inan, kon ata ipujoe. Kareuna gobnyan aneuëk nyang tuha, meuseu ataupun pakiban, ka keuh bak jaroe gobnyan tanoh blang. Hana bagi-bagi, hana weuek-weuek peuraye nyan. Kiban huköm nyan? Seulama hana dawa, hana masalah. Tapi meunyoe ka na ureuëng teumanyong, nyoe na ureuëng teumanyong sama dengan meunyoe na lam keuluwarga nyang tak menerima, tapi dia tak berani berbicara. Peue sabab? Kareuna gobnyan nyan nyang teusiksa, Teungku. Nyang peurtama, ureuëng nyang ka meuninggai. Nyang keudua, ureuëng nyang keulola hareuta warisan nyoe, beurangkasoe nyang keulola hareuta warisan, tanyoe tamiliki hak gob. Nyan bak tanoh blang nyan na hak ma. Kheun lé ma, seulama mantong udeb lôn, siaré pih bék ka bagi. Nyan talumita ngon abu keu jameun. Ka geupeugah reman ima nyan di hana lé abu. Ka geupeugah droe geuh keurimueng. Ka ciweuk. Kugom jaroe bandum. Durhaka awak kah. Nyan sigohlom durhaka awak nyoe, awai durhaka ngon nyan. Pakon, igat nyan geukuasai hak gob. Hai ata aneuk geuh, hanjeuet, meunyoe aneuk ka balek, hanjeuet. Mata aneuk yatim, hanjeuet barang-barang gaho nyang geujaga lé mai. Pulom nyoe memang hak aneuk. Mak geujaga, geucok tanoh blang lé gobnyan. Geupeugah nyoe bék lakée aweuek-aweuek meunyoe mantong udeb lom. Na aneuk ka meukawen, gasien. Meuléng-léng ie mata jih ateueh keumukoh. Sabe-sabe jih meurumpok soe iték. Nak meusoh manok, nak pat tempo. Lôn teum dua aré. Geuwilayah hareuta pusaka nyoe lé sidroe-droe ureuëng, dosa geuh. Nyang meukarat ureuëng nyang ka meuninggai. Nyang taneuk sarankan, meunyoe ka jat ka lheueh meuninggai ureuëng, meuninggai ayah, meunyoe ayah ka meuninggai, meunyoe ka seuleusai memang utang-utang gobnyan mandum putra ayah utang, baik utang ngon ureuëng, utang ngon Allah, bayeue lé mandum, lheueh nyan barô taweuek pusaka. Nyang taneuk peugah langsong weuek. Ha, meunyoe ka beureh utang-utang gobnyan pun, na utang jakeuet, utang nyoe, utang jih nyang gohlom tabayeue, na utang fidyah puasa lé hareuta peuninggalan nyan, ya bayeue ata gobnyan ilée. Walaupun nyan ka hak geutanyoe, tapi nyan hak gobnyan, hana geurumpok bayeue keudroe gohlom. Nyang teuh nyang tinggai barô taweuek lé geutanyoe. Adak jeuet segerakan bagi hareuta warisan nyan. Keupeue? Ngon aman ureuëng jih. Sabab imeudawa nyoe meumasalah ureuëng nyang na dalam alam barzakh. Takeubah harta, na soe cok pusaka. Takeubah desya, hana soe tem teurugoe. Bak tamita péng, kôb jai desya. Bak tajak u blang, dum meutamah desya. Hana meutatune-tune pih desya dum bak tamita harta nyan. Watée maté tanyoe, harta tanyoe iweuek lé aneuk. Meusiribée péng han tinggai, iweuek bandum. Desya geutanyoe nyang tareumpok bak tamita péng, meusidroe hana soe tem weuek. Hana lom na tanyong lam gampông. Na aneuk jih na meureumpok pusaka han itueng. Ikheun ju lam kawan ramé. Harta jatah lôn, nyoe ka lôn teurimong. Dan nyoe lôn peugah bak ureuëng droeneuh. Teungku Imum keuchik neupeugah surat siat, ata nyan ka kuwakaf keu gampông, peue keu seumeujid, keu meulasah, ataupun keu beurangkaho. Nyoe ata nyoe ka lôn wakaf keu gampông meuteukheun. Hai keupeue ka wakaf mandum ita nyang lé ureuëng. Ma lôn yah lôn bak geumita péng nyoe cukup le desya. Bak geumita harta nyoe cukup le desya. Lôn han ék kubi pahala keu gobnyan. Han kucok harta di ateueh desya gobnyan. Nyoe hana tateumé lom lam gampông. Di gampông nyoe na. Piôh-piôh. Ata gob beuraya keu geutanyoe. Ha. Hawa teubeuna aneuk lagée nyan. Hawa teubeuna aneuk lagée nyan. Ha. Nyoe aneuk-aneuk nyang kana nyoe hana pat tapaké. Hai peue hana pat tapaké. Ipaké harta geutanyoe sagai. Desya geutanyoe hai tem tung, hai tem teurimong. Na meudeh di malam weuek pusaka, na tujoh hui. Geutanyoe desya tanyoe nyan ban tujoh sicok. Hai tai cok ban tujoh, tanggong jaweueb geutanyoe nyan ibayeue ju lé awaknyan. Jareueng aneuk nyang tem bayeue utang manusia. Péng ka lheueh geuseutor haji, ijak cabot balek iweuek lom. Maka cukôp budok aneuk tangoe. Puan. Mana? Kan hana lé wajéb nyang geujak haji. Kan ka geukeubah nyang ata nyan. Ka beutôi. Nyang ka lheueh geutanyoe na meudeh nyan ata nyang ka geuseutor haji. Nyang ka lheueh geuseutor. Tajak cok pulang, tajak weuek lé geutanyoe. Kan tamita ju ureuëng laén tayue bada laju keudeh. Ladôm ureuëng nunggu, iweuek, ipeugah ijok dudoe nyan. Hana peue mayang nunggu. Ngon péng nyang ka lheueh meuseutor haji nyan bék neumayang. Bék neutarik-tarik, musibah. Tujoh boh keuturonan teudeuk-deuk troe. Hana ridha geuh ureuëng lam kubu. Nak meudeh ka kacok ata nyang ka kukeubah, ata nyang ka kuneuk jak haji, ka bék lé kacok, ka meuseudeukah aju keudeh. Hana deuh tadeungoe lé geutanyoe. Nyang keujeuet, klo. Klo peurasaan.